アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月5日水曜日のダイジェストです。5日の午前中はルーティン、ガーデニング、朝寝をしました。昼間は間に休みを入れながらずっとガーデニングをしていました。夜はルーティンとガーデニングと動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが12,820歩、ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動です。動画編集とブログを書きました。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバー、ブロガーでシェアをしました。緑色の友愛の才能の行動がガーデニング。ガーデニングいっぱいやりました。朝から晩までやってました。高枝切りと落ち葉掃き、草取り、枯れ草集め、知人と立ち話もしました。水色の冒険の才能の行動が計画を立てました。青色の知識の才能の行動が暗記暗唱、日記の英訳、ガーデニングでおやつ食べたり食事をしたり休んでいる時には趣味助社長の英語講座の YouTube を見ていました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカード写真撮影、石ゆかりさんのデイリー占い。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、オーラルケア、気象後身だしなみを整え、誰かを褒め、感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの。ずっと一日中外にいたもんですから、洗濯物の主様が畳んでおいてくれました。主様ありがとうございます。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物と両学長さんの動画。茶色のリラックスの才能の行動が朝寝と漫画。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が換気、浄化、のりとお経、六方杯。掃除もしてありますね。掃除もしました。ポジティブワードの音読、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、歯磨きと洗顔をしました。今日は何色の才能を集中的に育てたか、ガーデニングをして風元素、緑色、友愛の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今は際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。アプリシエイトということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi Please call me Tamma Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms.
I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Wednesday, July 5th. July 5th. Morning, routine, gardening, sleeping. Noon, gardening all the time with break in between. Evening, routine, gardening, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, stretching, muscle training. I exercise, walking 12,820 steps. So you Torre and Maurines, yellow creative talent action, video editing and blog. I wrote wind element talent, yellow green division talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, gardening, a lot of. So trimming high branches, sweeping, weeding, collecting dry grass, chat with acquaintance. So the action of the light blue adventure talent, make a plan. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation. President Shumisuke's English course, a video, YouTube. So talent of water element, purple institution talent action, tarot card reading, photography, Yukari Ishii daily fortune, pink love talent action, face mask, oral care, groomed after waking up, praised someone, loved and praised myself. The action of the pale orange empathy talent, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping, Leo president, YouTube video I watched. So brown relaxation talent, behavior, morning sleep. Comics I read. In and your talent, white purification talent action, cleaning, ventilation, purification, Shinto prayers, sutras, ropo high, reading positive words, prayer to ancestors, prayer to the house gods. What kind of talent did I intensively raise today? I cultivated the talent of green wind element and brought the wood through gardening. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate
じゃあまたね。バイバイ。